Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Hako dumedise momamedi emo momamedi a ratwang ke lehodimo. Ke sonta bekeng ka jeno ha re nke leeto le wena lenanong lena leo le ratang haholo la makgulong a matala. Ke mona ka baka la hao. Moya o nthumile ke tla etsa jwang. Dumela ngwaneso. Dumela. Ere ke re ho wena ha e le hore o na le bothata ba o reng bothata bona bo kgathatsa pelo ya ka, bo kgathatsa moya wa ka. Ke a kopa gore o tsebe gore bothata bo a rarolleha mme ebile bo na le nako e itseng. O seke wa dumela gore bothata bona bo o shebaneng le bona e be pina ya hao ya letsatsi le letsatsi. Bothata bo na le nako. Maoba pula ne ena ka matla empa ka jeno tsatsi le tjhabile. Bojwalo bothata e re ke re wena hona jwale bothata bo shebaneng le bona bo tla feta jwale ka pula yane ya maoba le maobane e ileng ya feta. Tlohela, kgaohana le ho bina pina ka bothata bona ba hao. Hape tlohela, kgaohane le hore moyeng le pelong ya hao o etse bothata bona thaba tsa maluti. Tlohela, kgaohana le hore bothata ba hao o bo tsomele dikgapa ho motho e mong. O bo tsomele meokgo ho motho e mong. Tlohela ho bapatsa ka bothata ba hao. Tlohela ho tsomana le kutlwelo bohloko hore ha o fihla ho enwa ke meokgo ya bothata, ha o fihla ho enwa ke dikgapa tsa bothata, ha o fihla ho enwa ke dikeledi tsa bothata, o batla fela ho utlwelwa bohloko. E tlohele ntho e o e etsang, e tla o sotla, e tla o sotla moyeng makgulong a matala. Ha o monna
ho etsahetseng ha o monna ho re be re fihle mona mo re leng teng ho ile ha etsahalang ao monna bothata bo bile kae ho re be ka jeno re mona mo re leng teng a ko bue le nna ke kopa ho utlwa a ko bue le nna ke kopa ho ba le kutlwisiso ao monna ao bathong ho ile a senyeha kae ke o kae mo ke ileng ka hata hampe teng ke o kae mo ke ileng ka hata hampe teng kapa ibe ke ne ke ithetsa kapa ibe ke ile ka foufala nna ke ntse ke hopola hore ke a bona a the ke foufetse ebe ho na le mo ke ileng ka ithetsa teng ebe ho na le mo ke ileng ka lahleha teng ao monna ho etsahetseng re fihlile jwang mona monna Dumako o etsa ntho e makatsang ka masapo ana o etsa hore masapo ana a qoqe o etsa hore masapo ana a bue tsela eo ba palang masapo ana ka yona o etsa hore masapo ana le hodimo le ngole dinoto ka masapo ana tsela eo tshwarang masapo ana ka yona o etsa hore masapo ana a tsose masapo a sengaile e mashome a mabedi le metso e robong metsotso hantle fela o leba ho reng ya leshome makgulong a matala seyalemoya sa selemo le Lesedi FM ebe o ile wa khupiswa ke ebe o ile wa diwa ke ebe o ile wa khupshwa ke ao monna ao monna ao monna wa tseba ho na le ntho e ke sa e fumaneng ho na le ntho e ke sa kgoneng ho e fumana ke a e batla ntho ena empa ha ke e fumane e ka ke batla senotlolo se ya khetsweng lewatle e ka ke batla sekgophollane se ya khetsweng lewatle ena ke potso e botswang ke eo e le moratuwa wa hao ao monna ho etsahetse eng e botswa ke mohlankana e botswa ke morwetsana e botswa ke ntate e botswa ke mme botswa ke monna e botswa ke mosadi ao monna ho etsahetse eng ha go leboheshe se ke a bona makgulong a matala ke leboha haholo ha o le teng
lenaneong lena. Kgotso. Teboho ke a o bona le wena Rich. Ke a o bona Richie. Paza le wena ko shebile ka jeno. Stampile kgotso. Ke o kae mo kileng ka o hata teng? Ke o kae mo kileng ka o fosa teng? Ke o kae? Hanka fumana fela hore na ke o kae? E ne e le neng? Ho no o etsahetse eng? Hore be kile ka o fahla. Ka o fahla ka tsenene. Ho ile ha etsahala eng? Monna. O fihlile jwang mona? Ke kae moo ke ileng ka o hata bohloko teng? Ha ke a bolokeha leratong lena leo ke leng ho lona hona jwale. Ha ke a bolokeha. Le matsoho a hao a o mphophuletsang ka ona ke a utlwa hore ha e sa le matsoho a maoba le maobane. Le tsela eo o robalang ka yona. O robala ka ihlo le le leng. O kwala le le leng fela. Ka lena ho na le ntho e shebileng. Ho hlana ho kana ho leng teng pakeng tsa rona ho tswa kae? Polokeho ha e sa le yo leratong lena. Polokeho ha e sa le yo leetong lena. Tshireletso ha ke e bone. Athe o no ntlisa lerabeng la lerato. Athe o no ntlisa lerabeng la lerato leo sane ke tlang o shwella ho lona. Ke siye ngwanaka. Ho etsahetse eng? Ho tlile jwang hore re iphumane mo? Ho na le monna ya ipotsang dipotso tsena. Ho na le mosadi ya ipotsang dipotso tsena. Ho na le ya reng ke a itshola. Ebile ke ntse ke itsipa le ho itsipa. Ke a itjhapa le ho itjhapa. Hore ke ne ke batlang leratong lena. Hore ke ne ke batlang. Hobaneng ke ile ka dumela. Ha mpherea. Hobaneng ke ile ka re ee. Ke ne ke re ee. Ho le raba. Ke ne ke re ee ho le firitswa. Ke ne ke re ee ho nare. Ntho e ke leng ka re ho yona hona jwale a se lerato.
ntho e ke leng ka re go yona gona jwale a se lerato, ntho e ke leng ka re go yona gona jwale a se lenyalo, ntho e ke leng go yona gona jwale a se lelapa, a se lerato, a se bophelo. Ha ke kgone ho iphumana hantle gore na ke hokae le nna ha ke sa itseba. Ke fetohile ekobo e sale e kenngwa ka metsing ho thapiswa tshila. Ke fetohile lepai le sale le anewa, mme le anewa terateng. Ena le mmeutlwa, ena le mmeutlwa. Ke lekile ho rapela, ke lekile ho ya kerekeng ka leka lore I will serve no foreign god, empa ha hona molemo wa hore ke tsho jwalo. Utlwa motjheso ke Lesedi FM, motjheso pele. Ona le ya reng ao monna ha o mphe mofutu wa lerato. Ona le monna e sale a tsomana le lerato le kajeno ha tso le fumane. Ha e sale a tsomana le mofutu wa lona le monate wa lona. A so le fumane, ona le mosadi. Eo saleng a tsomana le mofutu wa lerato, le polokeho leratong, le monate leratong, le kajeno a so le fumane. A ba kena lenyalong, me lenyalo lena ha e sale e le lenyalo. Ao monna ho ile ha etsalang re be kajeno re dira. Ho ile etsala eng re be kajeno re dira. Rona le wena re dira. Dira tse ileng tsa robala betheng le nngwe. Dira tse ileng tsa eba mosamong le mong. Dira tse ileng tsa eba kubong e le nngwe. Dira tse ileng tsa jella sejaneng se le seng. Dira tse ileng tsa nwella koping e le nngwe. Dira tse ileng tsa tshwarana ka mo ho etsahetse eng. Ao monna re fihlile jwang mona. Ona le ngwanana a ipotsang dipotso hore motjhenwa ha ke ne ke mo jola re fihlile jwang mo, hore ha bona batho a nkotle, hore ha bona batho a nketse lathalatha, a nketse tsikitsiki. Fihlile jwang hore mothenwa a nkenye dieta ke be ke tsamaye ke tsotse, a ba tsamaye le nna ka koloi a nketse ntho di hana ho fela. Ke fihlile jwang hore tsatsi le leng a ntshupe ka sethunya. Ho tlile jwang hore tsatsi le leng a nke sethunya sebehlong ya ka re ke tla o pshatla boko bona nka o bolaya nna. Re fihlile jwang mo, re fihlile jwang mo sethunya se seng se fetohile karolo ya lerato.
Re fihlile jwang moo dikulo di seng di fetohile dipompong tsa lerato. Re fihlile jwang moo kgaqatsa ha sethunya ho seng ho fetohile ho sunwa. Duma ko bola masapo monna roba masapo ana o etse ntho e ratang ka ona ma ke makgulong mona. Roba masapo ana o etse ntho e ratang ke makgulong mona. Hona le motho ya botsang potso eo ka jeno e mong a sala e botsa kgweding e shweleng e mong e bile o tswile o baleile hona le a reng ke a tswa ke a tsamaya hona le a re motho ona o qetile bophelo baka ha ke sana mofuthuano wa lerato ha ke sana takatso ya lerato ha ke sana takatso ya ho ratwa. Leleme la hae le tala le ho feta noka e ditshila e o bolele ba yo. Methodist medley Nothando Hlophe ka o leboha ngwanaka ho makgulong a matala moruti Maine Mofokeng le Ntate Motau ke makgulong a matala dumela Mofokeng khotso phoka khotso ngwana Mofokeng dumela Ntate Motau ha ke tsebe leeto lena le nketsa jwang ka jeno empa o tla ntumella ha ke lata Dumako hape hore o tsebe ho nka leeto o tsamaye ngwana monna ke molamu Mofokeng re thaba Dumako o tla tsamaya le wena Ntate Motau Mofokeng wa ka ngwana chief ao monna ho etsahetse eng Mofokeng re fihlile jwang mona sebata dinyana la taule diphaka-phaka mamariele wa dijabatho fahla o sa wa so tshabeya bothong sa o masapo ke a matjhale ya khale re fihlile jwang ho etsahetseng phoka Ntate Motau Mofokeng ho tloha naneo lena le qala ke a leboha ke utlwa tsela eo o le sutumetsang ka yona hoba kodilo lena ha ke re le phamise fela amen and amen o tshwanetse ho ba hona le lebaka leo moya o halalelang a re sutumelletsang hore re tle re sebetse ka lona. Amen. Ntate Motau ke a tshepa hore ke hlakile hoba jale re tsamaya ka motjha o mong. Palama Mofokeng. Ntate Motau ntaba ke ena. Palama Mofokeng. Ho etsahetse re fihlile jwang mona hantle ho etsahala eng Ntate Motau ha se potso e batlang re tlodise mahlo ba ena le lebaka kakata obane monga potso ha ala re ho etsahetse re fihlile jwang mona ho tlile jwang tsamaya Mofokeng Ntate Motau ntaba yena e adile ka yena pele ha ba le dipotso tsa ipotsang tsona hore
hantle ho etsahala eng hape ho etsahetseng potso ke hore re fihlile jwang mona ntate Motaung motho a ipotsang yona o tsebe ha sheba ebile a nka mehopolo le ditebello amen a di matahanya a di beha pela hae a sheba moo re tlohileng teng a sheba moo re leng teng bona ditshwantsho tsena tse pedi di sa tshwana hallelujah ha di tsamaellane ntate Motaung di na le texture e fapaneng tsamanda o leka ho sheba empa o bua nnete ha di tshwane ha tebello le ntho o e tsebang le tshepiso di sa tshwane le ntho o e bonang o ba le potso e reng o tlile ha jwang ho etsahetseng ke batla ho tseba hore na ntwena ho tlile ha jwang e etsahala ntate Motaung ka bomadimabe re phela tshiung e bohloko yeo strateng sa momamedi a leng ho sona momamedi ka utlwa hore moruti nna ke langa strateng seo leng ho sona momamedi e mong a re ke Leo during start ke re strateng seo leng ho sona ai man ntate Motaung momamedi ke a mo bona o re nna o bua nnete ke mona tlase ngoma strateng se ke leng ho sona moruti tlokang ena ha ka o tla ka Potchefstroom hona strateng seno o ka nna wa tla bo Mkhuze hona strateng seno hona mona Newcastle strateng seo ntate Motaung ke re strateng sona sena Thokoza strateng sona sena Springs strateng sona seo ntate Motaung matlo a mane a mahlano a leshome bua na le potso e reng re lendile jwang re fihlile jwang ntate Motaung a se potso ye o e botsang fela o tsebe motho wa hao tjhintjhile motho wa hao fetohile motho ela ana bua ka lentswe lena nekgekge ya dinotshi lentswe la hae le fupere metsu ya sekga motho o betsa hoseng o betsa mantsibuya ke le rumo ka mona ke kwakwa ka mona ntate Motaung motho wa tabola wa rantanya potso ke ena re fihlile jwang mona ntate Motaung o kile ha bana le monna e mong monna enwa o na na le ntlo e ntle ya neng a e rata ka pelo ya hae ya re nako ha ntse ya phaposing ya hae o na na le tse pedi tsa ho robala e nngwe le mokatong o ka hodimo ho na le e nngwe e leng ka tlase mo a re mona ke batla ho phola fela ha re wa sheba tsatsi le leng o bona le bota le tabohile mohlomong ka puo ya rona a bona kreke e tloha festereng mathanyoloha ntate Motaung e be fihle ipate ka hara sili a ko itshwara hanyane fela moramaine o itshwara hanyane momamedi ke a kholwa hore ntate Maine o ntse o mutlwa hantle haholo re a leboha re sebedisa metjhini e metjha ka jeno ke a dumela hore re ntse re matha le wena ntate Maine kakata ntate Motaung ha ntsa sheba monna Mosotho a makala re khwena ha uwe ka material kapa thepa e nepahetseng ebile hone ho ena le mo engineer a neng a le mona khunyaka kapa siteng ha ntse ha u man wa makala monna ena hore a thi ho etsahala jwang ha e peperana haka bathong ke bua ka ntlo e ntle ho etsahala ntate Motaung ke bua ka ntlo e hauweng ka ditjhelete ho etsahala hobane
ke bua ka ntlo e kentsweng pente kapa ferefe e ntle Oh. etsahala Oh. ntlo eno e kentswe ntho eo ka buang ka yona tate Motaung ke utlwa naneong la makgulong o etsahala moneno a ntse a sheba tate Motaung ke kopa ke emise mona Moruti wa ka. ke re ha ke emisa engine ya makgulong ke kopa yona e ne a itsile Moruti wa ka o etsang jwa ka kata. kodilo leo le nne le rore tlasantswe laka Tsama. o etsahala eng o bua nnete momamedi re sebedisa ntlo ena o na le ya re ke rekile dikoloi empa motho ena ha a fetoge ke tswile ka batla townhouse motho ena ha a kgotsofale ka re e reketswe townhouseng e re ke ha ya saballa ya ntlo motho ena ha a kgotsofale o etsaetseng re fitlhile jwang mo tate Motaung re ke gotele ntlong yane Tsama. monna enwa a re renke ke fumane motho a tla nthusa Ke ai popole. fitla popola motho enwa go yena ntate ntho ena ke tla e kgona Ke tla e kgona. tate Motaung wa bona lenyalo lena ha le tloloka Ya moruti wa ka. re tshwanetse re tsebe gore na bothata bo ka Bothata bo kae? bothata bo ka ha ntle o etsahetse gobane mmena o a botsa gore o fitlhile jwang mo Le monna wa potsa re fihlile jwang? re fitlhile jwang mo tate Motaung motho ena ha keta o nyakurela sheba o ya mo rekiswang thepa ya o aha teng ba re wena go na le nthonyana mona e ka mphofšana o ka e tlotsa o karakarape mono o tlotse tlo bone ntho tsa gago di tla loka ba mo fa le pampitshana ena yeo kirwang ka yona ba re ha teta jwela tla tlotse pente ntate Motaung momamedi o e utlwe go na le mo re yang teng a etsa jwalo ntate Motaung motho ena a lokisa etsa eng monga ntlo a re ke a leboga ka mora kgwedi tse tharo Maine. ha ntse a roka ka letse beteng Maine. o re ha e ka ntho e kgutlile Ya khutla. tate Motaung ke le ka ekisa tlolo ba go na le lelapa le tlo phela lenalo le na le fela go na le lenyalo le tlo dula hantle lenano le na le fela go na le monna ya tlotlaya o molekane wa ha ya mo bolelle a re jwale ke bone diphoso tsaka moratu wa nthuse ke be monna wa nnete go na le mme a tlo ya go ntate a re ntate Motaung hansa ka letse a iketlile Maine. o bona go na le kreke ha Bona re jwale mona ntho di ya peperana hape. a re mona go na le ntho e seng yona wa bona ntate Motaung o sa ile a fumana rata sa ile a fumana keletso a re ke late monna mogolo ye montlasana mane Ya hle. e kile ya ba mo engineer Ke tlele. ha o batla ntho tsa hao di loke Ke tlele yena. botsa batho ba tsebantseng Ya, Maine. tloela o botsa metswalle ya hao fela botsa batho ba tsebantseng ntate Motaung ha fihla o mo engineer enwa wa gore ke bua ka e se le mo pensionera ke bokaubera monna ke re ha hao di lo sheba A kore ke ye. a fihla le yena sa tsamaya ka lere se le tšhaba go bona le ha tsamaya gore dikaniri di se di hana empa go setse ntho e ka bopong Gala di bona. kgale a koloba ntate Motaung o tseba methati kaofela Yes. a fihla ka tlong Again. ntate ena gore go yena go na le motho a kileng a nthusa se ke latile wena Maine. a ko nthuse kreke ena e loke Loke. lepatso lena le fele Le fele. o utlwana o reng motho wa nnete
ore mofuta o tjena wa lepatso o tsebe ke symptom ya bothata ba foundation ba kare ha o bona dikrake ha o di bona o tsebe ha o di bona motheo wa ntlo ena o na le phoso o adile o risa are he monna wena o tshoswa ke dikrake tsena motheo he monna motheo ka dile o risa dintho tsene di kentswe di kala o sisinye foundation e ka dile o sutha tulong tsa yona thekele ka mo e bua seng hona a ke tsebe rona ke ntlong e feng hallelujah dikreke di se di bona hallelujah a ke tsebe ke ka moreng e feng hai mo so sa bui tate motang o bona fela hore ho peperana ho teng a ke tsebe hore na ke phapusi feng ya ho phelo yes mo so hona le dikreke ha o sa dulwa tate motang ho dijo se di kenya ka makoro o feleng o sojwetsa o thuse ko tseletse dijo hallelujah tate motau o tsebe kreke se qadile momamedi ya peperana hai ha peperana e ntle tate ya peperana wa hai bo ye batho ba ne ba re ntlo ena ke yona ya peperana hallelujah motho eno ntate motaung ya na le hantle a ala ho supa metheong ya bophelo monna yelwa tate motaung e ausienwa e itseng ha mmona kapa mmelwa a re jwale enwa ke monna wa sebele dipuo tsa hae ha na bua o na bua bophelo ka jeno lena ke monna bua dikobiso motheo o suthile tate motaung ke botsa molomo wa Jehova ke shebile nako me leng hona teng leqepe re serele 530 ana le metso robong 539 momamedi ke a tseba o hlotsore moruti maine tate motaung le dibitsa ka Sesotho le nne le kenyo bane rona re bua dipuo tsedi re serele bukeng ya diproverbe ya Proverbs kgaolo ke shumelena le metso robong temana re temaneng ya 10 le motso robong verse 19 ere ngwana bo motho ha hlabehile o thata o feta motse o qhobotšiane ngwana bo motho ha hlabehile o thata o feta motse o qhobotšiane diphapang tsa bona di ba jolo ka mekwallo e kwallang matlo a borena ntate motang a re ke re emise mona re ke re kenye librele e re ngwana bo mo bua maine ha hlabehile akata o thata o feta motse o qhobotšane o thata ntate motang ha ngwana bo motho a le jwalo a hlabehile o thata ho feta motse o qhobotšane bibele sere diphapang tsa bona di ba jalo ka mekwallo ntate motaung wa tseba ntlong ye bothata ke bua hle bothata ntlong ena ke hore o sona le a seng a ipona ho feta e mong bua maine ntlong ena ha re sa le nama e le nngwe re nama tse pedi ntlong ena o sona le ya batlang ho kena positioning ya e mong maine hobane ntate ke hlooho jwale mmena o batla ho ba hlooho empa modimo ha etsa hore e be hlooho ntate o rata ho laela ka dipitseng o laela kitchening o laela dikharteng tsa departmenteng ye seng ya hao o kena moo ka kopo o kena moo ntate motaung o eletsa ha se lefapha la hao ntate motaung ntho ngwe re lematsang mona kakati ha o bona o le tjena o le mahleke palama ko ba serena le diphiri
palama maine. Ho na le dintho tse re di patang. Ho na le ntho e re momonelang koneng. Hey. Ho na le sehwapa se re se jang re ikgugumeditse. Hey. Diphiri di lematsa manyalo. Diphiri di lematsa lerato. Diphiri di lematsa kopano. Diphiri di tshwakile malapa. Diphiri ke bomo e ka patlwang. Le ha o ka wa ipata tsatsi le leng ya hlaha. Ntate Motaung, re fihlile jwang? Re fihlile jwang? Re fihlile jwang mona ha o ya ho 606? Momamedi ha re ya mane ho tshelela noto tshelela re tla mabenkeleng pele. Me o tla mono re kene ho tshelela noto tshelela makgulong. Lesedi FM ke moleng. Mofokeng koloi ke ya hao. Ntate Motaung, Moruti wa ka. jwale e ba mona mo sereleteng. Ho Jeremiah. Re ho Jeremia ke moprofeta. Re serele khaolo ya bobedi. Okay? Ntate Motaung, ema temaneng ya 20 a na le motso le mo. Mashoma mabedi ana le motso o le mong. Ntate Motaung. Athe nna Ya. ke nna be ke o hlomile o le morara o fetisang ka molemo wa mofuta wa sebilebele. Wow. O mpa o iphetotse jwang ho nna morara wa mofuta o se. Ntate Motaung temana ena oba modimo na bua le setjhaba sa hae ka molomo wa moprofeta. Hallelujah. Empa o senga ka jeno ke mme enwa ke ntate enwa. Mme o bua le ntate o bua le mme hore o na le phoso. Re fihlile jwang mo? Bua ntate. Hore nna ke o tseba o le morara o fetisang ka moleng. O morara wa mofuta wa sebelebele ke a o tseba ke ile ka o bona empa ke na le bothata temana yena ntate Motaung ha o e bala re o mpa o iphetotse jwang ho nna. Morara wa mofuta o sele ntate Motaung mme yena wa ipotsa hore jwale o fihlile jwang mona o mofuta o fapaneng wa morara ke tseba morara e reng ha kuja ke tseba morara e ke reng ha ko khotla ntate Motaung mme yena hore ke ne ke utlwa lero le monate po jwale morara ona o so le bodila morara ona o mohla morara ona ha o sale hantle morara ona ha o tsamaye hantle morara ona ha ke o jele ke ba le sokolla morara ona o fetohile jwang ntate Motaung ke tsebe ke mang ya re bua le yena tsebetsong ya le sedi re motsang o fihlile jwang mo fetohile jwang monna o no tsebahala strateng sa eno motseng wa haeno mono hatateng o no bonahala menyabuketso fetohile jwang ntate Motaung potso ke hore solo morara o mo ke kopa re utlwe bebele ha e re ha o sa le morara e re o ntso le morara empa oh boy empa o so le mofuta o se o iphetotse jwang ho nna o iphetotse jwang monna yelwa a neng a na le tsotello o fetohile jwang mosadi yelwa a nang sheba ka mahlo o tjhintjhile jwang ka jeno lena una le nako ya WhatsApp una le nako ya Facebook a ka eta dihora tse 10 o tjhesa dipitsa ha hlatswe ha lokisi hobane ntate Motaung o fetohile ntate Motaung potso ena hona le monna
a ipotsang yona a shebile dinepe tsa mofumahadi wa hae a re o fetohile jwang o fihlile jwang mona ke ne ke o tseba o le morwetsana wa semelo se setle ne ke o tseba o le mme ya na le di tsa bophelo o tšhintšhile tšhintšho o fetohile ntate Motaung o na le monna ya reng nna wa haka ne ke mo tseba ke mpa o fetohile ntate Motaung ha re ska ra sia mo mamedi fela hle impa ntate Motaung o ntsona le mme ya reng ke a o tshaba malfetsana ke a o tshaba brafets but se le wena yo yes yo se le wena ya buelang dijo ke wena e re ha ile ga reka di drumstick di kilograma tse pedi mpolelle ke phetse nne fela e se ile wena na when o fetohile jwang go ba morara o sele go ba morara o sele o fetohile jwang o sole morara ke sa o tsebile morara ke sa o tsebile ntate Motaung Bibele ha ya re morara ona ha e sa le morara e ntse le morara empa mamela ntate Motaung e ntse le monna o ntse kenya bodigo e ntse le mme o ntse apara diaparo tsa bomme empa morena re thuse ntate Motaung ya tse ding tsa dintho morena se senyang mona re fihlile jwang ke motho ena ha sa tshepahala kore o sa tshepahale sengwe bane ha tshepahale motho ye mong ha tshepahale molekano wa hae le yena ka boyena ha itshepahale ka boyena ha o tla sebetsa matsatsi a 20 a na le metso e mene e re letsatsi la 20 a na le metso e mehlano ha o fumana mogolo e ba ha o itshepahale ba tšhelete ya hao o lo bapala ka yona strateng ha o itshepahale maine ka nako eo ntate Motaung ha re na le policy ya lephata maine hey ka nako eo friše ha e na letho o etsang jwale ke ba tlo bua ka mosamo wa tsotsi le kotolana tse pedi tsa khabeshe ha diyo ha itshepahale o tlo bone bo yena e jwang ha e kena ka tlung e batla dijo o tlo bone bo yena e jwang ha e kena ka tlung e sheba dipitseng a tseba hantle tšhelete ha e atla hae e jowe ke bo mamman strateng empa o batla nnelo tsatsi le leng re tlo etsa lenaneo le leng le reng o no nahana o ja tšhelete ya mang maina goba ntate Motaung ha fitlha ka tlung aja o ja tšhelete ya mang o ja tšhelete ya mang wena empa mo re leng teng ntate Motaung re tla tla go yona bane tsatsi leo maine tsatsi leo re ke tlo tshwanela hore re fumane ditimamollo re ke ra sia mo mamedi fela re saletswe ke ha re na sia mo mamedi fela ntate Motaung re a kwala metsotsong e mmedi magolo re lenyalo lena le ka phedi lerato lena le ka oga mollo hape le ka tsoa mofuthu ka kena ka tlung le ka tsoa empa hore le tsoa yes rato lena le pedi hore re utlwe mabitso a monate ka tlung o tshwanetse wena o ananele hore ke wena bothata mme o ananela hore ke wena bothata jale fumana thuso e nepahetseng ntate Motaung nako tsene re nahana dintho di tla etsahala fela go na le mofuta o mongwe wa batho o batlang o thabe ha thabile e re ha yena a kwatile o batla dintho di etsahale ka tsela ha e sebetse jwalo taba ya ka tlung ke kopane ha e sebetse yena ntate Motaung o tshwere remote ka tlung mona o a seta temperature e tshwanetse tsamaye jwalo ha e sebetse jwalo ha kwatile o ha e sebetse jwalo ntate Motaung tshwanetse mme na tsebe ntate na tsebe hore bothata ke ena ya bobedi a ke re tsamayeng ditlhabollo tsa manyalo a ke re yeng ho tsona ha o ye moo hobane o na le bothata o ya moo le koloi harisi servicing hobane e tsuba ke nako ya yona ya service ntate Motaung ntle le ho feta moo dintho tseo tswang ho di bokelletsa ala ho di phela ntate ka lebitso la Morena Jesu yes sir ntate
ntate re fihlile jwang mo o re bopile re le batle o re file lerato le phitsang jalo ka oli go tloa hlong ya Aaron ho a fitla mophetong wa seaparo. Hallelujah. Re omelletse re jalo ka lengeta re omme ntate ha ona le popi omme ka lerato ha le busetse ntate ke a tseba wena o lerato ke rapella ntlo engwe le engwe lenyalo le leng re lerato ha le rene lerato ha le buse re rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen. Amen and amen. Moruti Maine hle sebetsa hantle ka jeno. Ha re fe modimo sebaka ntate Modau a itse mosebetsi wa hae.